Azul fell-awen, ruḥeɣ cucfeɣ deg ufur, uɣaleɣ-d. Allez, nejmaɛet-d ad trebḥem. D wigi d initen n wass lḥedd, les couleurs de dimanche, d tigi. Tesɛam wigi deg uxxam? Ur d-qqaret ara ur tesɛim ara, ha? Tesɛam? Ass lḥedd d ass n ččina, d ass n lqareṣ, d ass n lmandarin. Isem-is lmandarin s teqbaylit. D ass n tcemmuɛin-agi-ni. Tawraɣt, tačinawit, lakked or, ddheb. Nna Taseɛdit, azul fell-am. Ha-tt-ah tqendurt-im. Tanemmirt tameqqrant. Tusa-d tameqqrant i d-ṣbiḥ ara, mi maɛlic. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Atan ukadu-inem. Yewweḍ-iyi-d, aql-i lsiɣ-tt pour te faire plaisir. Tanemmirt aṭas, aṭas. Xemsa fi ɛin lḥessad. Voilà. Tanemmirt aṭas, aṭas, a Nna Taseɛdit. Merci beaucoup, s teɣzi leɛmer-im. Ass-agi d lḥedd, ass n usteɛfu. La, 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 kecmet-d. Allez, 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 allez. Kecmet-d. Ad ken-ttṛaǧuɣ. Ass-agi d lḥedd. Ur ẓriɣ ara, si uqbel ad bdu, init-iyi-d d'abord, dagini amek i s-neqqar rituel s teqbaylit. Ur t-id-ufiɣ ara deg dictionnaire. Ur d-qqaret ara Leqbayel ur xeddmen ara les rituels, ḥaca widak. Yiwwas ad wen-d-hedreɣ ɣef tehǧiǧa. Tehǧiǧa, s ad nemmeslay ɣef tehǧiǧa, ad d-awiɣ tizilal. Iwakken ay d-ɛiwen. Tessnem tehǧiǧa, maca ass-agi d lḥedd, nniɣ-awen-d sgellin, ass-a ad mmeslayeɣ ɣef wass lḥedd, d acu i ilaq yiwen ad t-yexdem ass lḥedd. Les rituels-agi, twalam-iyi irkelli belli bdiɣ xeddmeɣ-ten-id ussan-a, maca aṭas aya. Ok? Lbazilik, leḥbaq, Yasmin. Lbazilik, d leḥbaq, leḥbaq. D leḥbaq i d lbazilik, basil s tanglit, s teglizit. Nniɣ-d, uqbel ad nebdu, ad nettmeslay iḥeckulen, ussan-agi kan i ten-bdiɣ. Nekk, Sonia Ayt Ḥmed, Radio Numidia, elle existe depuis 2005. D'accord? Tidwilin i xeddmeɣ, iskasiten neɣ les débats i xeddmeɣ, yal tikkelt imi ara d-nehder ɣef amek i ilaq yiwen ad isqeɛɛed axxam-is, qqareɣ-awen-t-id si zik, si qbel ad yili Facebook. Ok? Mi lliɣ deg radyu tis snat, xeddmeɣ si yal tibḥirt tajeǧǧigt, lliɣ ttmeslayeɣ-awen-d amek ara tejmeɛ tameṭṭut axxam-is, amek ara tejmeɛ argaz-is, amek ara tjiri l'emploi du temps-ines. Daɣen, zik n zik, uqbel ad d-innulfu Facebook, uqbel ad d-innulfu Um Walid. D aqeṣṣer kan i ttqeṣṣireɣ, ma d-adreɣ ismawen-agi n wiyaḍ, xeddmeɣ-asen publicité baṭel. Normalement, ay xellṣen. Lfal, lfal a yemma Ǧuhra i s-neqqar, ok. Ṣaḥit, rituel. Donc, lfal. Tanemmirt. Zik xeddmeɣ lfal s isefra. Tura ɣala xeddmeɣ s lbaṭaṭa, lqareṣ akked ččina. Nniɣ-d, ass n fi d-lliɣ Radio Numidia. 24 tsaɛtin ɣef 24 i tleḥḥu. Mkul mi ara d-branchim, ay d-tafem heddreɣ. Arraw-iw llan meẓẓiyit. Camille, 4 iseggasen, en 2005, Camille yesɛa 4 ans. Zinu yesɛa 8 iseggasen. Lliɣ, mi d-lliɣ Radio Numidia, xeddmeɣ di Gap. Gap, semmi irkelli Gap. Ɣef 4 n ṣṣbeḥ i tteffɣeɣ deg uxxam. Iwakken ad bduɣ lxedma ɣef 6, xaṭer yebɛed wanda i xeddmeɣ. Gar wanda i zedɣeɣ d wanda i xeddmeɣ, ilaq 4 n ṣṣbeḥ, 4h30 tteffɣeɣ deg uxxam. Bac ad bduɣ à 6 heures du matin. D'accord. Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ di Gap. Ad uɣaleɣ s axxam. direct à l'antenne. Ad ṭṭfeɣ la radio, live-inu xeddmeɣ-t si 6 tmeddit alamma d 9 n yiḍ, 3 swayeɛ. Ad xedmeɣ 10 swayeɛ berra, u ad kecmeɣ s axxam, ad rnuɣ 3 swayeɛ nniḍen. 13 n swayeɛ i xeddmeɣ deg wass. Rniɣ sin warraw-iw, ok? D nekk i ten-id-irebban, parce que baba-tsen, ad t-yerḥem Rebbi, ixeddem, mi d-kecmeɣ nekk s axxam, netta ad yeffeɣ ad yexdem. Ṣṣbeḥ yettɛassa la radio, netta ṣṣbeḥ ixeddem deg Radio Numidia. Tameddit mi d-kecmeɣ nekkini, netta arraw-is, arraw-nneɣ, ttilin di lakul. Ṣṣbeḥ ma ruḥeɣ nekk ad xedmeɣ, nutni ad ruḥen ad ɣren. Donc, yid-i ttɣimin deg yiḍ, nekk i ten-yesɣarayen deg yiḍ. Arrac, radio, lxedma n berra, ula d aɣrum, aɣrum axbiz, agi s-qqaren axbiz, deg uxxam i t-id-ɛerkeɣ. Mačči aɣrum aquran akked temtunt. Yerna ulac arubu, ulac rien du tout. D'accord? Mais, ayen-agi ara wen-d-iniɣ tura, tout de suite, lliɣ xeddmeɣ-t yakk. Ruḥet qelbet-d les lives-inu iqdimen, ad tafem nniɣ-awen-d ssebt n lqeḍyan, lḥedd lménage. Lḥedd ulac tuffɣa. Ma neffeɣ lḥedd, ad neffeɣ à 5 heures n tmeddit, ad nawi arrac ar lpark ad nuɣal. Sinon, lḥedd d ass n usteɛfu. D ass ideg ara txedmem ccɣel n uxxam. Ok? Ma ur tuminem ara, ruḥet ar les archives, qelbet-d les vidéos i xedmeɣ cḥal iseggasen ayagi. Tura, iwakken kan ad awen-d-iniɣ belli ayen akka ara awen-d-iniɣ tura, d ayen i xeddmeɣ nekk depuis des années. Xeddmeɣ-t kan akka, ur ẓriɣ ara acuɣer i t-xeddmeɣ akka, organisiɣ iman-iw seg wasmi lliɣ di Lezzayer. Ass-agi, 16 janvier 2022, ufiɣ-d belli yakk ayen akken i xeddmeɣ cḥal iseggasen aya, yesɛa lmeɛna. D Rebbi i yi-iceggɛen ar ubrid-nni ad xedmeɣ lecɣal-iw akken i nnumeɣ xeddmeɣ-ten. Mebla ma ẓriɣ acuɣer i xeddmeɣ lecɣal-nni, ur ẓriɣ ara acuɣer i tent-xeddmeɣ. Ass-a, imi ruḥeɣ ad xedmeɣ le rituel n dimanche, ufiɣ-d iman-iw belli d ayen xeddmeɣ yakk i yellan deg isallen-nni d-ufiɣ. C'est une coïncidence? Neɣ c'est une connexion? Ur ẓriɣ ara. Allez, theggam-d lqareṣ, ččina d lmandarin. Win yesɛan lmandarin, ččina d lqareṣ, ay d-yini. Ad ten-id-iheggi. Tessnem d acu mi neqqar injel, neɣ ur tessinem ara injel? Injel, le cèdre, cidre. Tessnem-t? Moi, oui. Ok, Katia. Heggi-d taqerṣet neɣ mačči taqerṣet, umbeɛd am d-iniɣ. Ččina, lmandarin. Win ur nesɛi ara ččina, lmandarin deg uxxam-is, ad iruḥ ad ten-id-yaɣ. Tenna-yi-d yiwet, nnumeɣ setteɣ ččina kul ass d iɣsan. Tenna-k, ass n fi d-tenniḍ ilaq ad txedmem le rituel s ččina, ad teḥwiǧem iɣsan, tenna-k, ruḥeɣ uɣeɣ-d ččina, ufiɣ ur tesɛi ara iɣsan. Nniɣ-as, ẓẓher-im, donc, mačči d nekkini. D'abord, ad twalim acebbub-iw am akka i yella, ǧǧiɣ-t ad yekkaw weḥd-s, wigi d aman n lehwa. Ruḥeɣ cucfeɣ-d di berra, sin akkin, umbeɛd ǧǧiɣ-t ad yekkaw weḥd-s. Ur s-ɛawdeɣ ara deg uxxam. Nniɣ-awen-d ad ruḥeɣ ad cucfeɣ, ur ruḥeɣ ara cucfeɣ, ugadeɣ ad iruḥ l'effet n waman n lehwa. Ruḥeɣ sefḍeɣ kan iman-iw d aya. Inijel, mačči d inijel, wagi I N J E L. D acu d inijel? D inijel, le cèdre. Mačči d tizwal a Mima. Mačči d tizwal, le cèdre, le cèdre. Le cèdre. Yettemcabi-yas i le drapeau n Lubnan. Twalam ttejra-nni yellan deg wannay, les Libanais, senǧaq n Lubnan. Twalam ttejra-nni yellan dinna, d winni d inijel, d injel. Winni d le cèdre. Winna teḥwaǧemt-as lḥedd. Allez, ur heddreɣ ara aṭas. Ad zwireɣ si tcemmuɛin-agi, ad iniɣ d acu-tent, acuɣer ttwaxdament la couleur-agi-nni, neɣ d acu-t ini-agi. Umbeɛd ad wen-d-iniɣ acuɣer i lhan deg wass n lḥedd. D'accord? Alright. Ad nezwir s tagi. Ala, inijel yettak-d ttut, daymi d awen-d-nniɣ. Inijel mačči d inijel. Wagi yettwaru I N G, mačči J, G E L. C'est le cèdre. D'accord? Voilà. Ma yella tesɛam ččina i yesɛan iɣsan, xedmet yis le rituel i d-xedmeɣ, s fi d-mmeslayeɣ ɣef ččina. Zzher di ččina, akkagi i semmaɣ i tedwilt-nni. Donc, c'est pas le sapin, c'est le cèdre, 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 cèdre. Voilà. Bon, ad nuɣal ar tcemmuɛin-nneɣ. Tamezwarut, d tagi doré, neɣ or. Nniɣ-awen-d yumayna, s fi d-hedreɣ ɣef tcemmuɛin, belli tagi, l'effet-ines, am tzegzawt-nni neɣ taḥcaycit-nni i d-yettawin idrimen. Acuɣer? Axaṭer tagi, tacemmaɛt or, or, neɣ doré, timdehbit, tagi tettawi-d les affaires, tettawi-d les finances, tettawi-d yakk ayen yesɛan adrim, ayen yesɛan, amek ad s-nini, le commerce, wid i yesɛan tiḥuna, wid yebɣan ad d-awin iṣurdiyen. Tagi tessekcam-d iṣurdiyen. Ma tebɣam ad txedmem le rituel deg idrimen, xedmet tagi. Tagi, lakk la verte. Tagi neɣ la verte. Tagi, elle peut remplacer la verte. Oui, Dora Mima, d win, d win, le sapin. Mais c'est pas le sapin, c'est le cèdre. Tagi-nni, tawraɣt-agi, neɣ jaune, la bougie jaune, tettawi-d lqewwa, lǧehd, la force. Tettawi-d la gloire, rrbeḥ. Tettawi-d daɣenni ccfa. Win i ihelken, tettɛawan, txeddem l'accélération, txeddem la vitesse, i wakken ad yeḥlu. Am akken daɣenni tagi tettawi-d axemmem yelhan. Ad nɛeddit ɣer ta, orange neɣ tačinawit. Tačinawit tettawi-d zzher, tettawi-d la popularité. D'accord? Tacemmaɛt-agi, widak i d-iqqaren d acu i m-d-wwin les rituels-inem. Hata, tagi tewwi-yi-d 4 millions de vues. Leɛmer ur rgaɣ di ddunit-iw nekk ad awḍeɣ 1 million de vues. Tagi tewwi-yi-d 4 millions de vues. Bla lfayda, bien sûr. 4 millions de curieux. Elle a attiré lɣaci ad walin les lives-inu. Tagi tettawi-d la popularité, la célébrité, tettawi-d ad ken-ḥemmlen medden. Ok? Donc, ma yella tebɣam ad tesɛum lɣaci deg ddunit-nwen, ceɛlet-as tacemmaɛt-agi, ad tuɣalem am tjeǧǧigt-nni i fi ttezzin yizan. Mačči d tizizwa. D iferṭeṭṭu. Iferṭeṭṭuten. D aḥeckul en direct. Sonia i tḥeckul yid-wen, ma yella ur tebɣim ara iḥeckulen, Allah isahel. D acu tagi-nni? D acu d-turiḍ, tazeggaɣt neɣ tazeggart? Bɣiɣ ad fehmeɣ, ça veut dire quoi tazeggart-agi-nni? Ruḥ ad tḥefḍeḍ taqbaylit tuɣaleḍ. Donc, tigi ticemmuɛin i nessexdam ass lḥedd. Ma tebɣam ad tceɛlem tacemmuɛt deg wass lḥedd, ceɛlet yiwet si tcemmuɛin-agi, axaṭer tigi i yelhan. D acu ara txedmem ass lḥedd? I nnumeɣ xeddmeɣ-t nekkini seg wass i zewǧeɣ, 20 iseggasen aya. 20 iseggasen aya. À peu près. Zewǧeɣ en 95. Alors, tamezwarut, ilaq ad tqeɛdem axxam-nwen. Init-iyi-d wagi nxeddem-it, kul ass nxeddem ccɣel, kul ass nettqeɛɛid axxam. Non, mačči d ayen i bɣiɣ ad iniɣ. Ad tqeɛdem axxam deg wass lḥedd, ur yebɣi ara ad d-yini ad tsefḍem aɣebbar, ad tmesḥem lqaɛa, ad tessirdem la douche. No. Ad tberzem axxam deg wass lḥedd, yebɣa ad yini bac akken ad d-temmagrem imalas neɣ la semaine i d-iteddun, neɣ tagi ara yebdun azekka, letnayen, ad tebdu telha. D acu i ilaq ad txedmem? Ilaq-awen ad tqeɛdem taxzant i yellan di texxamt. Akka, tixzanin-nwen, tixzanin n warraw-nwen, ad tettlem iceṭṭiḍen, ad ten-terrem ar texzant, ar uplakar, deg wass lḥedd. Nniɣ-awen-d nekkini qeṭṭuɣ-d deg wass n ssebt, ttqeɛɛadeɣ ccɣel-iw ass lḥedd. Lḥedd ad truḥem ad d-tjebdem yakk pantry neɣ ur ẓriɣ anda i tettarram kenwi lxeḍra, la yakk ayen i d-qeṭṭum. Ilaq ad yili organisé uplakar-nwen di tkuzint. Plakar n tmermiḍin, tikasrunin, mačči ad tessirdem ad tḍeggrem kan akken. Ilaq kul lḥaǧa ad tsettef, ad tsettef, ad tuɣal ar umkan-is. Tiferciḍin weḥd-sent, les cuillères weḥd-sent, kul ḥaǧa weḥd-s, akka. Mi ara txedmem kullec akken, ad tqeɛdem akka, ad tili la connexion. D'abord, l'organisation, ad turganizim kullec deg uxxam. Ranger, ça veut dire ad tqeɛdem kullec, ad tberzem axxam akken ilaq lḥal. Tzemrem même ass lḥedd ad truḥem ar lbiru, ma d agi la txeddmem deg lbiru, tesɛam l'accès, tzemrem ad tkecmem, tzemrem ad truḥem ass lḥedd ad tqeɛdem lbiru-nwen. Bac mi ara tuɣalem azekka ad txedmem, ad d-tafem kulci igerrez, la semaine-nwen ad tɛeddi sans problème. Ça va? Allez. بسم الله الرحمن الرحيم. On revient. Ad nuɣal, ad nuɣal, ad nuɣal. Aql-aɣ nuɣal-d, tfuk la pause. Nexdem la pause 5 dqayeq, aql-aɣ nuɣal-d. Donc, d acu i wen-d-nniɣ? Nniɣ-d ad turganizim ixxamen-nwen, ad turganizim les bureaux-nwen. Ad truḥem, walit udem-iw amek yuɣal. Ad truḥem ɣer lbiru anda i txeddmem, ad tqeɛdem cwiṭ, xaṭer mi ara tqeɛdem ass lḥedd, mačči am akken ad tqeɛɛidem ussan nniḍen. Nniɣ-d tella la connexion deg wass n lḥedd. Sin akkin, heggit-d lmakla n ddurt. Ass lḥedd ara txedmem d acu ara tessewwem ass n letnayen, d acu ara tessewwem ass n tlata, acu ara tessewwem ass n larebɛa, akken alamma d ass n lǧemɛa. Acuɣer i d-nniɣ akka? Axaṭer ass n ssebt truḥem teqḍam-d, imi d-teqḍam ass n ssebt, txedmem-d ravitaillement pour toute la semaine. Akka neɣ mačči akka? Donc, wigi d-yeqqaren n'importe quoi, aya, ṭebbeg. Tura i tt-blokiɣ, amek i d-uɣal tagi? Donc, je suis pas normal. Toi, tu es normal, ya xi. Aya, c'est bon. Donc, ad kkseɣ les commentaires, s'il vous plaît, je vais pas voir. Kemmlet xedmet les j'aime-nwen. Nekk les commentaires-nwen kkseɣ-ten, axaṭer ilaq ad fakeɣ tadwilt-agi, neɣ ma ulac ad yaf uqermud-iw. Nniɣ-d, ilaq ass lḥedd ara d-theggim d acu ara teččem toute la semaine. Nniɣ-awen-d ssebt d lbiṭrab. Donc, ilaq ad d-tafem les recettes ara txedmem s lbiṭrab. Ilaq ad ternum lbiṭrab i lmakla-nwen, lbiṭrab ad t-id-tesfum ass n ssebt. Nniɣ-awen-d yumayna, ilindi, iḍelli i wen-d-nniɣ, ad wen-d-xedmeɣ le menu de la semaine. D acu yelhan ad teččem ssebt, d acu yelhan lḥedd, d acu yelhan letnayen, tlata, larebɛa, akkagi, bac mi ara txeddmem ccɣel-nwen, mi ara tessewwayem, ad tesɛum la connexion yusawen. C'est spirituel. Win i ifehmen, Allah ibarek, win ur nefhim, Allah la tfehmu. Ad ken-yeǧǧ Rebbi akka, ad wen-ikemmel, amin. Donc, ilaq ad tplanifyim lqut-nwen, tǧeɛlem ad twalim les films di télévision. Ttɛelliqen akkenni ɣef frigidaire le menu de la semaine. Drewcen, ur ẓrin acu xeddmen. Kulci ḥsabat. Widak ttruḥun ar church, ttruḥun ar l'église chaque dimanche. Mi ara ruḥen ar din, qqaren-asen d acu yellan iwsawen. Ur sen-qqaren acu yellan ukessar. Kuni yesseḥfaḍen-aɣ kan ayen ara naf ddaw wakal. Pour rien, qui ne servira à rien du tout. Donc, ur d-rewcen ara wid i yesrusuyen ɣef ufrigidaire neɣ ad ttɛelliqen ɣef lḥiḍ d acu ara ččen toute la semaine. Tamezwarut, c'est pour économiser lweqt. Tis snat, i wakken ad économisen iṣurdiyen, ad jemɛen idrimen, taxriṭ-nsen ad tt-ḥerzen. Tlata, i wakken ad ẓren mi ara ččen, axaṭer mi ara setten, mačči d kenwi i isetten, settem kenwi, setten wid yellan iwsawen. Rebbi d lǧunud-is. Ttseddiqem ula d lmakla. Donc, il faut planifier d acu ara teččem azekka, d acu ara teččem sellazekka, et cetera, et cetera, et cetera. Ar taggara. Ilaq ass lḥedd ad d-theggim dduzan-nwen. Win yesɛan akeryun, il n'est pas taillé, ad iruḥ ad t-yeṭṭayi. Win yesɛan astilu ixuṣṣ-it ubucun, ad s-d-iqleb abucun-is. Win i ixelben yesɛan lqecc-is cerrgen, ilaq ad ten-ixiḍ. Yak win yesɛan lḥaǧa txuṣṣ-it, ilaq ad tt-iqeɛɛed ass lḥedd, bac letnayen ad yebdu ass-is d imgerrez, am akken i d-nniɣ. Ma yella d yiwet tɣawsa nniḍen i tzemrem ad txedmem daɣenni deg wass n lḥedd, ad tqeɛdem, mačči azekka, tura, aql-iken truḥem tqeɛdem-d akk taxzant. Letnayen ṣṣbeḥ, ma d-kem ad truḥem ad txedmem, qqimem 3 swayeɛ. Ad lseɣ wagi, mačči d wagi, tagi, mačči d tagi. Iḥeqqa tihin anda tt-rriɣ. Twalam acu i m-d-nniɣ, ilaq ad tqeɛdem taxzant-nwen? Pour ça. Bac, au lieu ad d-tekkrem letnayen, ad tɛiwdem ad d-tsersem yakk taxzant-nni ɣer lqaɛa, ad tilim teẓram d acu ara telsem, d acu ara txedmem. Ass lḥedd deg yiḍ, uqbel ad truḥem ad teṭṭsem, d acu ara txedmem? Heggit-d iceṭṭiḍen-nwen. Heggit-d isebbaḍen ara telsem. Isebbaḍen-nwen, siraǧ. Ur tesɛim ara siraǧ, ddmet-d cwiṭ lqahwa taberkant deg umecwar neɣ deg ubeḥnuq, sɛeddit-as. Akka? Donc, ilaq ad tezzizdgem yakk iceṭṭiḍen-nwen. Ma d-iniɣ ad tezzizdgem, mačči ad ten-tessirdem, iban uraden, mačči d iceṭṭiḍen yumsen ara telsem. Ad ten-tezzizdgem, ça veut dire ad ten-id-teṭṭfem, ad tleɛbem yis-sen, ad sen-txedmem l'énergie tesɛam deg ifassen-nwen, wa ten-id-theggim i wakken ad ten-tcarjim. Mbeɛd ad tent-tsersem ɣef ukursi, bac akken ad taweḍ la connexion ɣer din. Ilaq ad tcarjim iceṭṭiḍen-nwen. Ɛelqet-ten ɣef ukursi, neɣ anda i wen-yehwa, i wakken azekka mi ara d-tekrem ad ten-id-tafem qeɛden. Lḥedd daɣenni tzemrem ad teglilzem deg wusu. Ad teglilzem, yettusemma ad tleɛbem, ad tennaɣem s tsumtiwin, ad teqqimem deg wusu annect i wen-yehwa. Grasse matinée, acuɣer i ssawalen grasse matinée? Mačči parce que d ifenyanen, parce que teḥwaǧem, tafekka-nwen teḥwaǧ asteɛfu. Ilaq-awen ad teqqimem, ad teẓẓlem deg wusu, ad txemmem d acu i iɛeddan ddurt i iɛeddan, d acu ken-yettraǧun ddurt i d-iteddun, amek ara txedmem, d acu i tzemrem ad txedmem, d acu i yezwaren ilaq ad yettwaxdam, d acu i izemren ad yarǧu, ad terrem ɣer rrif, ad txedmem ticki i testufam. Ilaq ad tesɛeddim ssmana deg uɣerbal. Akka, iwakken ad twalim d acu i ilaqen, amek i ilaq ad yettwaxdem. Tameddit maḍi, uqbel ad iruḥ yiṭij, ma tesɛam arraw-nwen, ssufɣet arraw-nwen. Ma tesɛam imcac neɣ iqjan, awit-ten ad ḥewsen. Ma ur tesɛim acemmek, ḥaca kenwi d yergazen-nwen, kunemti d yergazen-nkent, bɣa d si, bɣa d su, ssufeɣ argaz-im, teffɣeḍ ad kem-id-yewwet ubeḥri. Acuɣer i neqqar, iyya-d ad yi-d-yewwet ubeḥri, ad ruḥeɣ ad waliɣ, Rebbi ad yi-d-iwali? Ǧeɛlen ṣṣḥab zik heddren kan akkagini. Non, ur heddren ara kan akka, xaṭer kul awal s lmeɛna-s. Ok? Donc, ilaq ad teffɣem, ad ken-id-yewwet waḍu, ad ken-id-yewwet ubeḥri. Ad ken-id-yewwet ubeḥri, ça veut dire ad trichargim les batteries-nwen. Tameddit maḍi, uqbel ad yeɣreb yiṭij. Ah, qqimet, qqimet. Ur ttaɣen ara awal. Ça se voit, sɛiɣ la connexion ass-agi. Tagi thenni iman-is. Tagi-nni teɛwej, tugi ad teqqim. Donc, d acu les rituels i tzemrem ad txedmem deg wass n lḥedd? D'abord lḥedd, Sunday. Sun, sun, iṭij. Sunday yebɣa ad d-yini ass n yiṭij. Icudd-d ass n lḥedd ɣer wemtiweg neɣ la planète n yiṭij, le soleil. Soleil, soleil de mon pays perdu. Akken yeqqar Enrico Macias. Voilà. Tagi tura amek ara tt-sɣimeɣ? Tugi ad teqqim. Donc ur teqqim ara, ur thenna ara. Awa, tagi tella bien seg-llinna. Bɣiɣ ad leɛbeɣ, d taluli, ma lɛebtx fi ṣɣuri. J'ai répondu comme ça parce que muqlet tafeqluct, taxeccact. Akka, ihi, nniɣ-d icudd-d ɣer yiṭij, icudd-d ɣer tmes, parce que yerɣa. D acu-t? D amalay. Iḍelli nniɣ-awen-d ssebt d unti, femelle, femelle, féminin, mâle, masculin, dimanche. Les couleurs i d-icudden ɣur-s, am akken i d awen-d-nniɣ seg-llinna, tigi. L'or, l'orange et le jaune. Akka, imdehbi, ačinawi d wewraɣ. Atenti les couleurs, neɣ atni initen i d-icudden ɣer ɣur-s. Les cristaux, ma yella tḥemmlem les cristaux, aṭas i ten-iḥemmlen. Ayen i d-icudden ɣer dimanche, le quartz, tiṭ. n yizem neɣ n uɣilas, l'œil du tigre, la cornaline, le diamant, lakked la topaze, la topaze jaune. Wigini i d-icudden. Les plantes et les herbes, neɣ imɣan i d-icudden, d leɛqaqer, tella lqerfa, tcudd-d, yella lqares, yella injel, mačči inijel, injel, le cèdre. Taẓwert neɣ l'énergie n wass lḥedd, i d-icudden ɣer wass lḥedd, tagi d taẓwert n yiṭij. Iṭij i d-yettaken asirem, iṭij i d-yettaken ccbaḥa, iṭij i d-yettaken lqewwa, iṭij i d-yettaken tabaɣurt, iṭij i d-yettaken tadawsa, yettak-d daɣenni taflaḥt. Akken i yelha, akken ilaq. D acu les rituels ara txedmem deg wass lḥedd? Mi ara yecreq yiṭij, ffɣet ar berra, adɛut ar bab igenwan i wakken ad yeḍwu tudert-nwen, ad iceggeɛ tafat ɣef ddunit-nwen. Ok? Tis snat ara txedmem deg wass n lḥedd, lset les bijoux neɣ isɣunen n wureɣ, ddheb. Ma ur tesɛim ara ddheb, plaqué or. Ok? Icabcaqen n ddheb. Iwraɣen. Lḥaǧa tawraɣt, jaune. Bac ad d-tessiwlem i lehna, ad d-tessiwlem i zzher. Lset taqendurt tawraɣt, t-shirt jaune, ayen i wen-yehwan jaune. Jaune, ilaq ad yili wureɣ. Ma yella wamek, ad truḥem ad tjemɛem tijeǧǧigin n magriṭij, tournesol. Magriṭij, ma tesɛam magriṭij, awit-d magriṭij, sserset-ten deg uxxam. Ur ẓriɣ ara amek ara s-semmiɣ s teqbaylit i yiwet n tjeǧǧigt isem-is la fleur du souci. Marigold i isem-is s l'anglais, mais ur ẓriɣ ara isem-is s teqbaylit. Tajeǧǧigt iɣeblan. Tura kan i d-yusa. Tajeǧǧigt iɣeblan, ur ẓriɣ ara ma si ça existe. Fleur du souci, d tawraɣt. Attendez, je vais vous mettre une photo. Ad awen-d-sekneɣ amek-itt, ad tt-twalim. Ma yella tɛeqlem-tt-id, ay d-inim isem-is tjeǧǧigt-agi-ni. A yemma, yemma Sonia, akked Radio Numidia. Tessedrewec-iyi radio-agi, texdem-iyi iḥeckulen, ččiɣ iḥeckulen f Radio Numidia. Alors, nniɣ-d marigold flower. Ok. Ha-tt-ah. Tagini tettnuzu di wisem-is winna. Tettnuzu di partout, di Walmart, di Amazon. Twalam ajeǧǧig-agini? Ma tufam tijeǧǧigin-agini, ddmet-tt-id, seftutsem-ten. Am akken ad tcencum ayaziḍ, akken ad s-txedmem i tjeǧǧigt-agi. Awit-tt-id ass lḥedd. Cencew. Kkes-as akk tijeǧǧigin-nni. Ḍegger-itt, ad truḥ, ad tawi akk iɣeblan. Ad tawi yakk les soucis, ad tawi yakk les problèmes. Good. Mi tfukem, ruḥet ad twalim Fahima akked Umm Walid. Ad wen-sḥefḍen amek ara txedmem lberyuc s lqerfa. Ok? Ad truḥem ad txedmem lberyuc s lqerfa. Tḥemmlem qerfa, ur tḥemmlem ara, c'est votre problème. Ilaq-awen ad teččem lbrioche s lqerfa. Yerna yakk la famille, yakk tawacult, ilaq ad texdem aberyuc-agi, les brioches-agi, tiberyucin-agi, ilaq ad wwent deg uxxam. Mačči ar uboulanger ad t-id-tawiḍ, neɣ ad tessiwleḍ i Zahia ad txedmeḍ la commande. Deg uxxam. Ok, Fahima, Um Walid, Masilva, Feṭṭa, yakk tilawin i yessewwayen, ass-agi ilaq ad xedmemt les recettes, amek i ilaq ad nheggi les brioches s la cannelle. Waqil s yat tasawt akken ara xedmeɣ. Mi d-usiɣ ad mmeslayeɣ ɣef un rituel, ad s-d-ssiwleɣ, ad s-iniɣ voilà live ara d-xedmemt, i wakken ad nexdem way gar-aneɣ. Il y aura une collaboration. Nekk ad d-ttakeɣ les rituels, umbeɛd nutenti ad wen-sḥefḍen amek ara tessewwem lecɣal-nni deg uxxam. Akkagini, d'une pierre deux coups, ad trebḥem, u ad tferḥem, et cetera. U ad thennim. Voilà. Donc, ilaq ad txedmemt lberyuc s lqerfa, ad ččen akk iɛeggalen. Irkelli, yakk la famille, ilaq ad ččen. Acuɣer? I wakken ur hellken ara, bac ad tessiwlem i la santé, i tezmert, i wakken ad sɛun le succès di leqraya lakked lxedma. Wid yeqqaren ad rebḥen di leqraya-nsen, wid i ixeddmen ad rebḥen di lxedma-nsen. Yerna wagi, c'est pour la semaine kan, eh? Mačči ad rebḥen ddunit-nsen, ad rebḥen ssmana-nni. D'accord? Wagi, deg wayen yeɛnan lberyuc s lqerfa. Tzemrem ad teffɣem ɣer berra, ad tawim tamandarit neɣ tačinat, ad tt-teččem berra. Di le jardin, deg les escaliers, le bâtiment, I don't care where you go. L'essentiel, ad teččem tačinat berra, ad ken-id-iwali yiṭij ma yella teččam-tt. Pourquoi? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Pourquoi? Bac akken ad tefkem un coup de pouce i zzher-nni. I wakken ad tennitwayim akk iman-nwen, ad txedmem une purification au soleil. Akkagi i d-nniɣ. Lmandarin daɣenni ad tt-teččem di berra, i wakken ad d-tessiwlem i tafat, i wakken ad tennitwayim neɣ ad tezzizgem un blocage, neɣ une situation qui bloque cḥal aya, neɣ aṭṭan, neɣ lḥaǧa. U mi ara teččem lmandarin akked ččina, ilaq-awen, mi ara tezzizgem iman-nwen, ad txemmem ɣef leḥwayeǧ positives ara d-yilin ddurt-agi si letnayen d asawen. U ma tesɛam kra les projets deg uqerra-nwen, xemmet fell-asen. Sin akin tceɛlem lɛember n le cèdre, neɣ bexxret, sserɣet le cèdre. Injel, nniɣ-awen-d injel seg llina, bexxret s-yes, ceɛlet-t, teǧǧem-t deg uxxam, i wakken ad yessiwel yakk i les ondes positives, i wakken ad iḥareb fell-awen. Init-iyi-d d Rebbi i yettḥaraben, ṣḥab Rebbi i yettḥaraben, teẓram automatiquement amkan-nwen mačči ɣur-i. Wehmeɣ deg wigi d-yettwalin ttabaɛen-d, nutni ẓran belli ḥram, ẓran belli cirk billah, bṣeḥ tameẓẓuɣt-nsen d wallen-nsen ad cehden fell-asen, asmi ara awḍen ɣer bab igenwan belli kecmen-d ar live-agi, ẓran d leḥram, qqimen ttwalin-t. Voilà. Tanemmirt, ha-t-an ihi d acu ara txedmem deg wass n lḥedd i wakken ad tmagrem la semaine neɣ imalas-nwen akken bɣan lexwaṭer-nwen. Jerrbet ayagi, beddlet leɛwayed-nwen sya tasawet, terrem-iyi-d lexbar ma yella yeffeɣ fell-awen wayagi neɣ ala. Ok. Wid i d-yessutren le rituel déménagement, le rituel déménagement atan di le site n radionumidia.com. Ruḥet ar dinna ad t-id-taɣem. Din i yella le rituel n déménagement. Ok? Acuɣer i d-nniɣ ruḥet ar dinna ad t-id-taɣem? Xaṭer les abonnés sɛan l'accès baṭel. Ad d-kkin ɣef le site Radio Numidia, ad sen-d-yeffeɣ. Les rituels Lakked ddɛawi-nni irkelli i ilaq ad d-inin. Atni dans le site, neɣ sur le site n radionumidia.com. Ha-t-an d acu sɛiɣ ad d-iniɣ. Ass-agi d lḥedd, ilaq ad testeɛfum, ilaq ad temyeḥmalem, ilaq ad tekksem akk iɣeblan, ad tessufɣem yakk imdanen n diri si tudert-nwen. Wid i d-yeqqaren les rituels-inem ma yella leḥḥun neɣ ala, les résultats atni di Facebook. Ok? Tanemmirt. Wa d-iniɣ tanemmirt i snat nniḍen rnan-d ar l'équipe, widak i ixedmen les rituels-inu, ufan ɣur-sen, ad sen-iniɣ lḥemdullah, u ssarameɣ wiyaḍ, kra n win ara iɛerḍen les rituels-agi, ad yi-d-yaru i wakken ad yi-d-yini bac kan ad t-rnuɣ ɣer wumuɣ n widak i d-yennan a Sonia, tanemmirt-im, aql-aɣ nexdem ayen i d-tenniḍ, nufa ddwa ɣur-s. Tanemmirt-nwen ihi, ttḥadaret iman-nwen. Wigi la yettaḍsan bla lmeɛna, tura ad ken-blokiɣ mi ara fakkeɣ, y a pas de souci. Tanemmirt i tikkelt nniḍen i Nna Taseɛdit ɣef tqendurt-agi-nni, attan tceggeɛ-iyi-d taqendurt, xas lamma meqqret, attan ttɛummuɣ daxel, mais maɛlic, ad tt-lseɣ بالفرح والسرور. Il faut allumer les bougies. Il faut allumer les bougies. Nniɣ-awen-d, la bougie, pourquoi vous l'allumez ? Vous l'allumez i Rebbi subḥanu, pour le remercier, yakk i wayen i d-yefka. Mais nekkini, acuɣer i d awen-d-sekneɣ les bougies-agi ? Bac kan ad awen-d-sfehmeɣ la couleur n mkul yiwet. Akka, Allah lɛaḍim, rondo basta. Ssufɣen-aɣ leɛqel-nneɣ. Tfehmem? Ur ǧǧin ara d acu ara nexdem. Donc, kul ass ad awen-d-fkeɣ un rituel de la journée. Asmi ara kfuɣ yakk les rituels, ass-nni ad ruḥeɣ ad wen-d-iniɣ d acu ara tessewwayem la semaine. Ad fkeɣ le menu yakk i tidak i ixeddmen les recettes i wakken ad ssewwayent. Ha-tt-an ihi. Twalam, blokiɣ-ten, wakken-nni mazal-iten. Mazal ad dawaren dagi. D'accord, ihi. Il faut la serrer à l'intérieur. Oui, mi ara awḍeɣ ɣer Ohio. Mi ruḥeɣ ɣer Ohio, ttawiɣ i win i ixeddmen tiqendyar-iw, neɣ mulac ad s-iniɣ i Kami yettceggeɛ tamacint-is. Kami i yettxiḍin, Kami i ixeddmen kullec, nekk ur xeddmeɣ rien du tout. Ass kamel ttnaɣeɣ di Facebook. Voilà. Allez, tanemmirt-nwen. Ttsellimeɣ fell-awen akken ma tellam. D acu d-tennam tilawin, tilawin ما ملكت أيمانكم. Mačči d leḥram, wellah ar akken-nniɣ. Wellah, winna mačči d leḥram. Bṣaḥ bac kan ad truḥeḍ ad tcucfeḍ neɣ ad truḥeḍ ad txedmeḍ ɣef zzher-ik, winna d leḥram. Atan Nna Taseɛdit ad tqellib, ay d-qqar, il y a un nœud. Anda? Anda i yella le nœud-agi? Il y a un nœud à l'intérieur de la robe. Aql-i skecmeɣ ifassen-iw daxel, ulac, j'ai rien trouvé. Ulac a Nna Taseɛdit, ur d-ufiɣ ara. Ulac le nœud. Yella kan dagi, normal, dagi telli aṭas, dagi telli alamma d akessar. Ilaq ad tt-ɣelqeɣ akkagi alamma d da. D'accord, ad nadiɣ le nœud-agi anda ara t-afeɣ. Ok, allez. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt. Ar timlilit, ttḥadaret iman-nwen. Ar ticki.